Teman-teman ya, kita akan halal bihalal ini nyonya Pak Romo. Ini anak Pak Romo ya. Dila. Nah, kita akan halal bihalal ya teman-teman ya, setelah selesai sholat Idul Fitri. Teman-teman ya, kita akan open house ya. Menu kita adalah bakso. Ya, bakso, empek-empek. Nah, inilah kediaman Pak Romo, teman-teman ya. Kita akan tunggu tetangga yang akan datang. Kita open house ya. Ayo ke rumah. Kami nak mampir. Ayo. Ini YouTube, YouTube, masuk YouTube. Masuk YouTube. Iya. Ini warga komplek Pak Romo ya. Ah, Pak, minta tolong Pak Badeng deh. Yuk, yuk, yuk. Ini. Yuk. Ya, para komplek, ya kan? Kak. Ke rumah Pak Badeng dulu, apa? Boleh, boleh, Pak Badeng dulu. Oh iya, baik. Masuklah sini dulu. Weh, Dek, ke rumah, Dek. Dulu, Yai. Kagek ke sini lagi, Yai. Ya, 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 sini. Minal aidin wal faizin. Nah. Yuk, mampir, mampir, yuk. Hah? Nak ke rumah wong tuonyo. Nah, ini dia menu khas di rumah Pak Romo. Wah, ada tempat lain, Mas. Berkeliling lebaran ganti. Nah, mantap, jadi teman-teman, ya. Dari Lampung tadi aku, wah, ai, nemenin anu. Kopi lahat. Tadi lah sudah. Apa itu kopi lahat? Eh, pesan parela, ya. Ikat kawan, Bang, jangan nian, malu-malu. Nanti malu, masalahnya. Iyo, aduh. Dari Lampung, hari apa? Woi, assalamualaikum. Assalamualaikum. Lah, ku omongi kito ni ada jadwal sandunyo. Nah, omongi kagek. Khusus kito ado. Oh, itu ya? Ado. Iya. Iya. Alhamdulillah. Oh, alhamdulillah. Ah, ini Jaki ya, kemari ya, Jaki ni badannya. Ai, pantas kami dicetok sini. Iyo. Barang tu sikok. Barang tu sikok. Barang tu sikok. Pantas tempat aku tadi nak cepet-cepet. Iyo. Rupanya nak ngantem ini. Iyo, lah tahu barang tu unlimited. Iyo. Jadi bangsa mantu tempat tadi lewat. Lewat. Lah tahu dia, aku bakal masuk duluan. Melok iris kemarin. Nah, Om Diki? Mantap, mantap. Mantap, ya? Mantap. Weh, ni dagingnya. Wow, maknyos, ya? Aduh, aduh. Ibu. Nah, teman-teman. Wah, lemak apa? Oh, YouTuber. Kita beralih ke topik. Masuk ya. Jangan lupa like, like and subscribe-nya, ya kan? Rambut lah berapa? Bagi kalau action, ada action-nya tuh, ya. Rambut lah berapa? Kediaman Pak Romo ini ya, teman-teman. Kita akan coba, ada apa ini? Oh, ketupat laksan, manisan. Wah, mantap. Nah, yuk, diaturin. Wih, yang merah-merah ini. Nah, ini makanan khas Palembang, teman-teman, ya, laksan. Nah. Ini manisan buah cermin, ya. Ini masakan wong Padang ini nih. Ini masakan wong Padang. Jadi, oh, ini. Nah, banyak manisan ini, teman-teman. Kedondong. Nah, ini buah cermin, ini salak. Laksan, waduh. Tahun ini kita benar-benar los dol ya. Tahun ini lebaran los dol. Setelah 2 tahun, setelah 2 tahun ya, lebaran los dol. 2 tahun. Lebaran. Los dol kita ya. Lockdown, lockdown. Ya, kan, ini. Karena lockdown 2 tahun ini, tahun ini los dol baru lebarannya. Dol. Oi, Kak Diki. Nah, ini dia kesenangan kita ya. Emping. Asam urat. Asam urat. Ini tuan rumahnya, Pak Benny. Urat.